Hello everyone, so tini norok bai one of the important topic no twi kok sanai obo wngkha, chwng life o tangwi khoroksa kind borok wngwi tongnani nang, humble wngwi tongnani nang. Chwng jodi borok rokni bagwi uansuk kha hwnkhe, borok rokno help khlai kha hwnkhe, borok rokno khairok kha hwnkhe, borok rokni bagwi, borok rokno hamjak kha hwnkhe, obo chini life o chwngno bahai khe benefit o, eba chwng bwswk jora twi bumtwi khe bahai khe chwng khoroksa kind borok wngnani nango omono twi tini norok bai discuss khlainai. To puila hwnkhe discuss khlainai je chwng tangwi chini life o kindness important, tangwi chwng khoroksa humble wngwi tongnani nang, borok rokni proti respect, hamjakma chwng tangwi rwnani nang. Actually life o chini bwkha bisingo je kunu negative emotions, mane oborok wngdi, for example, jealousy, naislema, borokni bagwi hamya uansukmung, selfish, belai nijini bagwi uansukmung, borokni life o kaham de wngwi tong, hamya de wngwi tong, o jinisno uansukya, just nijini bahai khe nijini chai thangnai, nijini life o bahai khe kaham wngnai, nijini life no bahai khe better wngnai, buini life chai pha tongthung, chaya pha tongthung, o jinisno naiya. Onek somoyo nukjago je buini life no hamya khlai porjonto chwng kuchuk saka o kanani naio, haiya diba? To jinis rok kwrwi da, chwng jokhon belai selfish wngkha hwnkhe, belai buini bagwi, borokni bagwi chini bwkha bisingo uansukmung kwrwi wngkha hwnkhe, chwng belai khe selfish wngo, and chwng jokhon belai khe selfish wngkha hwnkhe, chini bwkha bisingo bibhinno negative emotions create wngo, jemon jealousy phainai, borokni bagwi naislema phainai, hingsa phainai, borok rok, borok khoroksa jodi kuchuk saka o, nini sai kuchuk saka o, kuchuk level o thangkha hwnkhe oro hingsa kanai, jealous wngnai, jari bo bahai khe ani sai kuchuk saka o kai mankha, bono bahai khe tola o khiklainai. Ang si bini sai kuchuk saka o wngnani nango, mane amtwi hai uansukmung, amtwi hai monobhabna phaio ta chini bwkha bisingo. Borokni bagwi naislema, borok rokno naijak maya, mane amtwi phainai ta sak sakno khe torjakmani, o jinis rok phainai, ego phainai. Jar karone chini bwkha bisingo, mane chini, mane ekbar jokhon chwng chini bwkha bisingo negative emotions rok, naislemani, jealousy, thamchi kamani, bibhinno hingsa kamani, o jinis rok, o je mane je negative emotions rok jokhon ekbar chini bwkha bisingo create wngkha hwnkhe, chwng life o kunu din phano santi tongwi manya. Mane amtwi hai wngkha hwnkhe tamo wngnai, mwtai rok nono jeswk phano koti koti ni malik pha khlai rw thung, high profile lifestyle phano nono khlai rwdi, nwng life o tarpore happy tongwi manglak because of nini bwkha bisingni negativity ni karone. Aboni bagwi chwng life o kisisa buini bagwi chwng uansuknani nango. Chini bwkha bisingo jokhon selfish phaikha hwnkhe, nijini bagwi ma uansukmani o jinis rok phaikha hwnkhe, bibhinno negative emotions create wngo chini bwkha bisingo. Naislema, jealousy ba et cetera, et cetera, bibhinno negative emotions create wngo. Aboni bagwi chwng chini bwkhao borokni bagwi uansukmung tubunani nangnai, selfless wngnani nangnai chwng. Thikno definitely chwng nijini bagwibo uansuknani nango, aboni loge chwng buini bagwibo uansuknani nangnai, buino hamjaknani nangnai, buino help khlainani nangnai, chini bwkha bising khairokma jinis rok tubunani nangnai, and chwng jokhon jekunu jinis selfless babe khlaikha hwnkhe chini bwkha bisingo aswk selfish kwrwi wngkha hwnkhe tamo wngnai, bibhinno positive emotions create wngo, hamjakmani, maya, doya, bibhinno kaham emotions rok, positive emotions rok chini bwkha bisingo phaio, jeta chini bwkha bisingo onek chwngno peaceful rwo. O mane o somoi hwnkhe tamo wngnai, maybe chini bwkha bisingo ekbar jokhon positive emotions phaikha hwnkhe nini life o mwtai rok mane buini hai lakh lakh koti koti rang kwrwi pha wngthung, tarpore bo nwng life o happy tongwi mannai, because nini bwkha se already positive, nini bwkha se already kaham, aboni bagwi nwng life o peace tongwi mannai. Tamoni bagwi life o chwng kisa selfless wngwi uansuknani nango, borok rokni bagwi uansuknani nango, khairokma chini bwkha bisingo tubunani nango, maya, doya, o jinis rok tubunani nango, borok rokno help khlainani nango, hinkhe se chwng life o peace tongwi mannai. Aboni bagwi chini life o kindness belai belai khe important, chwng jodi life o peaceful tongnani hinkhe, chwng jodi life o real happiness bai connect wngnani hinkhe. And tai kaisa hwnkhe chwng jodi life o sak sakno torjakmani, mane chwng jokhon belai selfish wngkha hwnkhe belai onek somoyo kuchuk saka o kakha, chini life mwtai rok, chini life o mwtai rok rang puisa onek no rwkha. To amtwi hai situations rogo chini bwkhao onek ego phai thango. Chwng belai sak sakno torjakmani amtwi hai khe chini bwkhao phai thango ta. To chwng chini bwkhao jokhon sak sakno torjakmani aba ego ekbar jokhon phaikha hwnkhe chwng life o kunu din phano swrwng manya. Because nini bwkhao already se ego phaijak, nwng sak sakno torjakmani, sak sakno kwrwng, sak sakno rwngjak. Mane amswk khe nwng nijeno kotor uansugo, jar karone nwng buino hwnkhe nwng tola uansuknai, buino disrespect khlainai nwng. And jar karone nwng life o kunu din phano kaham jinisno swrwng manglak. Nini mane je sikha, nini je giyan o jora, mane o somoyono mane ses wngwi thangnai ta. Nini bwkha bisingo jokhon ekbar ego hapkha hwnkhe nini sikha, nini bwkhani, nini bisingni pura kwrwi wngwi thango. Aboni bagwi life o chini bisingo humble belai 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 khe important. Chwng jeswk phano kuchuk sakao kathwng, mwtairok chwngno jeswk phano kaham khlai rwthwng chini life o, kunu din phano humble jinisno ta pokdi. Chwng humble tongnani nangnai, borokrokno jotono soman babe chwng respect rwnani nangnai, soman babe treat khlainani nangnai. Hinkhe naidi, chwng jokhon borokrokno jotono same level o respect rwkha hwnkhe, same level o, soman level o chwng borokrokno treat khlaikha hwnkhe tamo wngnai? Chini bwkhao positive, chini bwkha bisingo maya doya hamjakma, positive emotions rokbo create wngnai, jar karone chwng happy wngnai, and chini bwkha bisingo ego jinis, sak sakno torjakmani jinis, o jinis rok kwrwi wngnai, jar karone chwng life o onek swrwng mannai. Chini bisingo amswk khe giyan phainai, amswk khe giyanni bhorpur wngnai, jeta chini life no onek change khlai rwi rwnai, chwng life o onek happy wngnai. Aboni bagwi life o kindness, humbleness belai belai khe important. And onek somoyo chwng nugo je, mane kwbangma borokrokno nugo je jara life o borokni bagwi belai khe uansuknai, mane borokrokno importance rwnai, borokrokno belai khe respect rwnai, amtwi hai borokrokno ulta borokrok bai disrespect khlaijago, borokrok bai dam rwjakya wngo, eba borokrok bono onek somoyo sorol suja hwnwi nai thokai rok kwlangwi thango. Aboni bagwi chwng kwbangma borokrokno samani bo khwnalaio je tabukni dino cholinani thangkha hwnkhe amswk borok kaham wngmani chaya, mane amtwi rok samani khwnalaio, haiya diba? Actually, borok kaham wngma bai chwng kunu din phano thokaijakya. Chwng khoroksa kind person, humble person wngwi tongma bai chwng kunu din phano thokaijakya. Chwng thokaijakmani reason wngkha, chwng actually bo jagao ba bumtwi jagao bwswk jora twi bahai khe chwng kind tongnani nangnai, humble tongnani nangnai, ba honest wngwi tongnani nangnai, o jinisno chwng siya, aboni bagwi chwng actually thokaijago. Abono twi nai tini norok bai discuss khlainai. To ang mone khlaio je life o kwrwi da, je kunu jinis obo hamjakma pha wngthung, obo respect pha wngthung, mane life o je kunu jinis, mane borokrokno proyojon ni baire rwmani chaya, obo rang puisa pha wngthung, hamjakma pha wngthung, respect pha wngthung, je kunu jinis borokrokno proyojon ni baire rwmani chaya, o jinisno chwng chini bokhorogo danani nangnai. Because borokrokno, borokrokni proyojon ni baire je kunu jinisno chwng rwkha hwnkhe, hamjakma pha wngthung, rang puisa pha wngthung, respect pha wngthung, je kunu jinisno borokrokni proyojon ni baire chwng jodi rwkha hwnkhe, borokrok o jinisni value bujiya wngo. O jinisno borokno free rwmani hai khe borok ma tongjago ta, jar karone borok o jinisni, o respect ni, o hamjakmani, o rang puisani value bujiya wngo. Aboni bagwi life o borokrokno rwnani swkang 100 bar chwng uansuknani nangnai je ang je bono tabuk respect je rwnani nai tongmani, bo khe oboni value nade narwkna narwkya, ang je bono tabuk rang puisa rwini help khlaina nai tongmani, bo oboni value no bude bujino bujiya, ba bini proyojon bwswk jora twi. Mane o jinisno chwng bujinani nango, obo hamjakma pha wngthung, mane borokrokni proyojonni baire kunu jinisno phano si rwmani chaya. Chwng jokhon borokrokni proyojonni baire je kunu jinisno rwkha hwnkhe borok o jinisno borokrok, mane o jinisrokni value no borokrok bujiya, aboni bagwi sob somoi proyojon onujayi no borokrokno rwnani nango. Mane belai belai khe borokno rwnani ta thangdi ta, hwnkhe nwng o jagao nini value kwrwi wngwi thangnai, nini hamjakmani, nini rang puisa, nwng je borokno rwinai help khlaimani, nwng je borokno respect rwmani, o jinisrokni value kwrwi wngwi thangnai. Aboni bagwi joto kisano limit tongo, limit chwng set khlainani nangnai je bo borokno bwswk jora twi rwnani nangnai. Hwnkhe naidi, life o chwng Borok rok bai value rwjakya, mane dam rwjakya, amtwi hai situations tai phaiglak ta. And tai kaisa hwnkhe, chwng onek somoyo life o belai khe nang nungya borok rokno help khlaio, nang nungya jara je borok rokni life o mwtai rok already onek kisu no rwjak, chanani nwngnani obab kwrwi joto kisu no rwjak. Amtwi hai borok rokno khusi khlainani chwng try khlaio. Chwng tamni bagwi borokno khusi khlainani try khlaio hwnmale chwng uansugo je borokno chwng jodi tabuk khusi khlaikha hwnkhe, borokno charikha, khanrikha hwnkhe, borokno chwng help khlaikha hwnkhe, ba borokno chwng jodi jekunu ekta gift rwkha hwnkhe borok khusi wngnai, and oboni poriborte next time o hwnkhe chini bari phaikha hwnkhe borokbo chwngno help khlainai, amtwi hinwi uansugwi chwng borok rokno onek kisu rwo, je borok rokni life o onek kisu tongo, mwtai rok already borokno rwjak. Mane borokno emon samortho khlai rwi rwjak je borok nijini yakung bai nijino bacha mano, chai mano, nwngwi mano, amtwi hai borok rokno chwng belai belai khe rwo, dan rwo, mane gift rwlaio, and jara proyojoniyo borok actually proyojon amtwi hai borok rokno khe chwng naiya wngwi thango ta, chwng amtwi hai borok rokno help khlaiya wngwi thango. Actually life o mane jara proyojoniyo borok amtwi hai borok rokno rwnani kunu dorkar kwrwi. Chwng uansugo je borok rok chwngno help khlainai, borok rok chini dorkar nangkha hwnkhe chini gana o tongnai. But life o nwng jokhon kubui kubui bipod nangwi tongkha hwnkhe, life o nwng jokhon actually borok rokni dorkar nangwi tongkha hwnkhe, kebo nini gana o tongglak, nwng saichungno, saichungni help ma khlainai, o kokno muitu narwkdi. To kebono, keboni thani expectations ta khlaidi je bo chwngno help khlainai, bo chini gana o bachanai. To saichungni bagwi saichungno chwng lorai ma khlainai life o, aboni bagwi chwng nijini bagwi khatinani nangnai, chwng nijino emon capable swnamnani nangnai, tai proyojoniyo borok rokno chwng help khlainani nangnai, naki nangya borok rokno chwng gift rwnai, nang nungya borok rokno chwng help khlainai, je borokni life o help ni kunu proyojon se kwrwi, je borokni life o o gift rokni, o rang puisa rokni kunu proyojon se kwrwi, amtwi hai borok rokno rwnani kunu proyojon nangya hai se, mane ani mote to kunu dorkar nangya. And tai kaisa hwnkhe life o chwng kaisa jinisno chwng muitu narwknani nangnai, je ba kaisa jinisno chwng bujinani nangnai, obo wngkha, kisu songkhok borok rok tongo, jara actually mane amtwi hai borok rokno help khlaikha hwnkhe, borokno yak rwui help khlaikha hwnkhe borok tamo, borok nini yaktuk, mane yaktukno manna muchungo ta, nwng yak rwnai bwle borok nini yaktukno mannani muchungnai, nwng nini yaktukno rwkha bwle borok nini toktra, nini gwdwna, nini bokhorokno borok mannani muchungnai. Amtwi khe, mane amtwi khe, amtwi mang nwng borok rokno help khlaimang khlaimang nwng ses wngwi thangnai amtwi hai borok rokno. To actually amtwi hai borok rokno nono mane ses mes diya thobo thokaio. To sob somoi borok rokno sininani try khlaidi je borok rokno nwng to tabuk yak rwui help khlaikha, bini mar kheno proyojon nangwi tongkha, emon ekta situations phaikha nwng o borokni, mane borok rokno khairogwi nwng help khlaikha. Othocho borok o je help khlaimani no borok bujiya, borok tabuk mankha teibo mannani muchungo, mane bar bar, bar bar nini oro phaio. Mane amtwi hinkhe chaya, borok rokno ekbar help khlaidi, yak rwui help khlaidi, bar bar help khlainani ta thangdi, because borok rokno nwng yak rwkha hwnkhe mane kisu songkhok borok rok tongo amtwi, yak rwkha hwnkhe borok yaktuk monoknani muchungo ta, yaktuk rwkha hwnkhe borok nini bokhorokno monogwi painai, amtwi khe mang nono ses khlainai. To borok rokno sob somoi yak rwui help khlaidi, but nini yaktuk nijeno ses khlai ta rwdi hai se borokni thani o. To o jinisno chwng muitu narwknani nangnai, ba o jinisno chwng bujinani nangnai, borok rokno sininani nangnai. Hinkhe naidi life onek chini life naithok khe thangnai, smoothly thangnai, borok rok bai bo chwng aswk thokaijak glak. And oboni loge chwng nijini bagwibo chwng uansuknani nangnai, nijini bagwi kind tongnani nangnai. Because nwng nijini bagwi se uansuk manliya, nwng nijeno se emon capable swnamya hinkhe nwng borok rokno bahai khe help khlainai ba, nwng borok rokni bagwi bahai khe uansuknai ba, haiya diba? To nijeno chwng emon capable swnamnani nangnai je chwng nijini ba at least nijini dorkar nangmani jora rogo jate buini oro thangwi nai bikha sannani nangya twi, amtwi hai khe chwng nijeno capable swnamnani nangnai, because nwng jokhon life o bipod nangwi tongkha hinkhe kebo nini gana o tongglak. To nijini bagwi chwng kind tongnani nangnai. Also borok nwng mankha hinkhe nini bisingo jodi capacity tongkha hinkhe, nini borok rokno help khlainani mote nini capacity tongkha hinkhe definitely chwng help khlainani nango. Selfless bhabe chwng help khlainani nango. But oboni loge chwng nijini bagwibo uansuknani nangnai. And onek somoyo kwbangma borok rokno nugo je jara life o, borokni life o rang puisa chabaiya nukmaiya. Tarpore borok borokno help khlaiya, belai selfish person, belai selfish. Amtwi hai borokni bwkhao belai khe negativity, belai khe jealousy, mane negative toxic jinis rok achaio. Je karone borokni life o mwtairok mane belai selfish wngmani bagwi maybe bo rang puisa income khlaikha, borokni life o chanani nwngnani obab kwrwi. Tarpore bo borokni je selfish ni karone bini bwkha bisingo bibhinno toxicity achaio, jeta bono thuwi chawi kuno din phano santi rwya. Aboni bagwi life o peaceful tongna hinkhe chwng borok rokno help khlainani nangnai, borok rokno uansuknani nangnai, belai aswk selfish ta wngdi, belai selfish wngkha hinkhe chwng life o kuno din phano santi tongwi manya, kisa selfless wngnani nango, khairoknani nango, borokni bagwi maya doya tubunani nango, and oboni loge also chwng nijeni bagwi uansuknani nango, chwng because chwngbo borok manushya bwle, haiya diba? Chwng jokhon nije ekta bipod nangwi tongkha, nije ekta proyojon nangwi tongkha, o jora rogo hinkhe borok rok gana o tongglak, oboni bagwi chwng nijeni bagwibo chwng uansuknani nangnai, nijeno twibo kind tongnani nangnai, hinkhe se naidi chini life smooth wngwi thangnai, naithok wngnai, and chwng nijeno capable swnamkha hinkhe se chwng borok roknobo chwng help khlai manai. Hambai.